Olá pessoal, tudu dretu? N ta spera ma tudu algen sta dretu. Pessoal, é más un kazu di furtu pamodi li sin sa ta fla es sa tenta identifika algen. Nton, signifika ma ma vítima ka tevi kontatu diretu ku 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 kriminozu. Ou seja, nton é furtu pamodi furtu ka ten violénsia i txeu bês el é fetu sen vítima sta na kaza ou sen vítima da konta. Senpri si, ka ten nun violensia na meiu, nada, nen rabata nen nada. Roubu, prinsipal diferensa entri roubu i furtu e violensia. Roubu ten violensia, roubu ten arma, roubu ten vitima da konta, bu sa intendi, ten tudu isu, ok? Nton nu ben odja li. N ta atxa super inportanti kada bes ripiti isu pamodi, pelus vistu, e un kuza ki kabuverdianus ka ten noson txeu. E la na Palmareju, Titulu ki kuza ki N somada poi é, Empresário tenta identifika homi ki fazi furtu na Palmareju. Ok? Broda, kuzê ku sta nel yo? Ka bu da moleza pamodi mi ten aplikativu ki ta ki ta mostra kualidadi, imajen ku más kualidadi. E da konta di kamara. Yo, kuza li sa parse más son di terror du ki son di kau. Xa-m tra kel son du karamba ki sa nentu kabesa li. Ba, sai son, sai, sai. Li ka parse ningen ta panha nada. E staba ku un muxila, nton dje panhaba antis talves. Pamó ku pui vídiu ton longu si é ti la ki para? Pesoal, ô, nho repara un kuza li. Kel ómi li, e sta ben bistidu. E sta ben bistidu pa un algen ki ta furta. Xa-m fla-l di kel fórma li. Ok? E tene ti kabelu na régua. Bon, ma kleptomania ku ten pa tudu ladu. Kuzê ki bu sta djobe la, monenge? Pamodi ki bu tra muxila? É muxila ki bu panha? Ah, rapaz! E subi, e sabe di kamara, e finji ma e sa torna bai la. Kes barudju, pode ser ki é barudju di ael ta tenta forsa algun kuza. Ué, bu sa ta xinti? Má dipôs é dixi ketu, ô seja, ya, stranhu isu. Bon, nu ben odja komentárius di pesoal. Tavares fla ma el sa ta anda atrás di mésmu indivídu pur kauza di robu. I Nelson, otu level, fla un faze un bon pergunta. Kuzê ki é panha? Vídiu sa ta parse suspeitu, má axu ki na vídiu ka ta mostra kuzê ki é panha. Bon, ta parse la el ku muxila, dipôs parse el sen muxila, sima ki dexa muxila la dibaxu. Kel é un algen ki algen na prédiu deve ser konxe-l. Samuel Veiga fla m'e konxe. Nton xa-m pergunta-l si e konxe. Dja N pergunta-l, Ban, nu ben odja si e konxe. Ten un ki e txoma, ok. E fla ma e sa ta djobe mesmu un algen. Opa, sportenguista, dja nu kumesa dretu. Si era portista N ta diskunfiaba del. Si era benfikista tanbe. Ma e sportenguista nu da-l kreditu ma e sa djobe mesmu algen. Xa N odja rostu, Oh, N konxe-l! El é di Palma, el é di Palma, el é nha mana propi. Broda fla-m pamodi? Bo ki fla mo konxi na komentariu man. Yo, txeka ultimu mensaji ki e manda-m, nariz mo porta igreja. Trosa. Yo, kual é? Modi ki. Oh, Samuel, ok, Samuel, vá lá, vá lá. Olá, Samuel. Qual é? Qual é, yo? Bu konxe kel algen? Bom, brother, ele tá com um brother que não sabe na cadeia junto. Ah, é? Hã? Kel brother ki nhos sta na kadia junto, mo ki txoma? Elvis, São Elvis. Paulo, São Vicente. Elvis Sampadjudu di Son Vicente, ok, bali. Bali. Ten deskonfia de otu ele, ten un si manxa tipu na rostu. Ok, beleza, ok. Xan, xan atende otu algen ki sa ta liga-m pa fala-m del, N ta, N ta da-u fala já. Ah, el sta na setor 4. Setor 4. Setor 4 é ki setor? Setor di furtu, roubu, kuzê? Ah, Ok, ok, beleza nton, N ta da-u fala já, peransi. el ta sta na sela 4B. Ok, beleza. Xan, xan kontrola Pai, li N ta da-u kel-la fala. é, kel-la é. Ami na rostu, é na sela, pa el ta anda pe tortu. Ok, xan kontrola li N ta da-u fala já, peransi. Ok. Ok. Pessoal, é tudo em direto, nós somos crazy. E modi ki bu sabe m'é mésmu indivíduu ki bu sta djobe? Bu ten vídeo? Bon, Samuel fla ma é un Elvis ki staba prézu na setor 4, es staba djuntu. Manda-m vídiu urjenti. N sta li riba di kel kazu li. Ok, dja manda-m vídiu pesoal. Nu ben konfirma li sin pamodi nós é riba di óra crazymenti. Nu ben. Gaju ka sa na óra. Trabalhar. Saiu logo atrás da minha. Não, a trabalhar o quê? Chinelos? A minha saiu assim. Gaju ka sa na obra não. Kila é ka obra. Pera, pera. Sim. Pera, txa-m pôr play no punhal tudo. Kel é prédiu Ondas e Miramar e Condomínio Atlântico? Ya, essa parse kel mesmu algen. Kel é undi? Pera, agora vou saber que horas que o gajo entrou aqui para vir trabalhar. Yo, ma si el é un, un ladron, gajo é bon na kel ke ta faze, é? Ei, dá pa trás o que faze. É sa ben bistidu. Dá pa trás o que dá pa trás, por favor. Dá pa trás o que eu disse. E, tchau, ka kura man. Ya, oi, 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 dá pa trás, oi, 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 dá pa trás, dá pa trás o que passa. E ka ka nariz que essa coça não. Ok. Pera, Marta. Oi, ka nariz que essa coça não, oi. Ya, temos que arranjar, todos estamos a dizer a mesma coisa. Para ninguém sair desta porta e sai da porta de, daqui da frente. Bom, brother, vai tranquilo. Yo, ma kuzê ke sa ta fla di nariz ke sa ta ko? Faze fixe, mano. Ah? É fazer fixe. Ei, dá pa trás o que fazer. Yo, pera, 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 sa fla mi faze fixe. Ei, monenge, sai! Bu kombina ku algen, monenge? Yo, 2 minutu N ta txau na palma, yo. Xa N liga nhas brother. Ô, sador, o ke? E ka ka nariz ke sa kosa não. Ok. Yo, e sa ta fla mi faze fixe pa algen. E ka nariz ke sa kosa não, ali. Ah, pode ser ke nariz ke sa kosa tambe. Ou e faze asi tambe. Ok, tem mais vídeo, tem mais vídeo. Vá no ali. Ok, pessoal, agora chamo faze. Oh, che, li sim ta parece rosso, não tem põe na programa que tá é qualidade. Chamo pergunta se chama Elvis li. Chamo liga aquele brother que liga aquela hora. Oh, é ele sim. Já confirma, é chama Elvis sim. Yo, Samuel. Alô? Yo, bu sta certo, é txoma Elvis sim, yo. Txeka um vídeo que mandou lá. O, Ah, outro, outro, ele? yeah, outro alguém confirma me é Elvis que txoma, monengue, che. Ah, txeka lá, velho, txeka mesmo, txeka. Ah, txeka dentro do parque de estacionamento. Ah, ninguém, tem certeza, txeka só da controle. Yo, brother, Yo, bu sa sai na foca YouTube, com mais brother. um. Bu sa sai na YouTube. Gente, Ei, oi. querer fazer outro roubo, certo ou não? Yeah, yo, então mandou aquele outro vídeo daquele outro roubo também por rir. Mas, yeah. Moia que moia, velho. Moia, que ele é aquele caninho. Bom, então É é. que tem nem 2 meses que saí de cadeia. Jay, Oi. agora é furtar um monte de coisa. Yo, já mandou mais um vídeo lá, yo, é pai lá. Hoje ela depois não tá fala agora, depois não tá fala, vá. Ok, então. Pessoal, coisa ali é crazy, bro. Yo, hoje go foi um dia top. Aqui não há mimos, aqui é rápido. Obrigado, nhos seguidores. N ta ama nhos di coração. Top, top. Pessoal, nhos fla-m mo ki nu ta faze pa nu txiga na Elvis la. Nu ka ta faze-l nada, não.